Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar follower page Harimau Malaya? Kami masih di Sabah dan kali ini saya rasa berbesar hati. Sebenarnya saya dah cuba banyak kali dah nak jumpa dengan legend yang saya tengok depan mata dulu dekat TV. Kalau tengok dekat TV tu mesti boleh katakan terbeliak lah mata tengok kepantasan dia, kehebatan dia. And rambut ekor dulu bang identiti dia. Dan masih lagi ya. Saya bersama dengan the only one, the legendary Matlan Marjan. Sihat bang? Sihat. Wah, akhir tercapai abang cita-cita. Terima kasih bang. Ya. Kita dari KK datang ke Kota Belud semata-mata nak jumpa abang Matlan. So abang, kita mulakan kita punya segmen ni. Boleh tak abang ceritakan apa perkembangan terkini abang, kehidupan seharian abang buat apa? Okey, terima kasih kerana sudi datang jauh-jauh dari Semenanjung, Kota Kinabalu, lepas tu sampai ke Kota Belud. Yes. Di sinilah daerah saya dilahirkan, di Kampung Timadayang, sebab rumah pun depan Padang. Untuk pengetahuan sekarang ini saya terlibat dengan kejohanan-kejohanan veteran selalunya, dan selebihnya itu dalam kejohanan anjuran Sabah, sebab saya adalah AMT Sabah daerah Kota Belud. Dan saya adalah coach untuk Saga baru-baru ini dan juga Piala Sabah baru-baru ini mewakili daerah Kota Belud. Dan saya bersyukur sebab ada beberapa pemain saya, 3 orang striker bermain untuk bawah 20 tahun Sabah sekarang ini. Bermaksud memang masih aktif lah ya. Memang tak boleh tinggalkan bola sepak ni Masih. Dan dalam arena bola sepak ni veteran saya masih aktif. Kita dalam pasukan dari daerah Kota Belud, Putra FC dan juga Vitas FC, ada 2 pasukan, dan kita menjuarai beberapa kejohanan berprestij lah saya rasa di Sabah. Sebab baru-baru ini kita di Kudat sudah menjuarai anjuran Kudat Klasik 25.000, dan sebelumnya kita juara di Labuan dan juga di daerah Kudat kita juara, dan selebihnya kita naik juara di Keningau dan juga di Kota Kinabalu. Dan baru-baru ini saya ke Brunei untuk turnamen di Brunei untuk veteran, dan kemarin ada game di Kota Belud separuh akhir pasukan Vitas FC, dan kita tunggu final untuk minggu dari sekarang. Tak putus ya. Itu dah macam sama-sama profesional. Iya, saya sebetulnya dalam bola ini mau resign sudah, tidak mau untuk orang kata mau berehat sama keluarga, cucu. Sekarang ada cucu 3, tapi permintaan itu banyak, dan saya berpikir selagi saya mampu untuk berjalan, berlari, menendang, baik saya buat sekarang. Sebelum saya macam kawan yang lain tidak boleh sudah berjalan, ada yang sudah meninggal, jadi sayang masa, jadi saya terus kritik lah untuk ni bola sepak. Tapi setiap kali abang pergi ke pertandingan veteran tu, bila pasukan lawan tengok alamak ada Matlan Marjan, dia takut tak bang? Saya jarang turun sebelum masa juga. Kalau game-game besar saya kadang-kadang hanya separuh masa, sebab umur sekarang sudah 56 tahun. Saya rasa banyak risiko kalau kita tidak cukup latihan, tidak cukup fit. Sebab tengok saya pun sekarang orang Sabah bilang sudah boroi, jadi terpaksa kontrol tu nafsu untuk bermain dalam bola sepak ini. Okey bang, sebenarnya segmen kita ni dia lebih banyak bercerita tentang pengalaman bermain dulu. Kalau abang tak kisah, kita nak dengarkan cerita daripada abang dari permulaan abang mula-mula dapat menyarung jersey Sabah tu bang. Abang ingat tak detik-detik tu bang? Saya sebetulnya dalam bola sepak ni bapak saya lah bagi dorongan. Dari saya MSS. Saya MSS kalau saya bisa 86 kan. Tahun saya lahir tu bang. 86. Saya MSS. Saya masa tu sekolah di Kudat. Oh, Kudat. Dan masa itu ada kongkongan sikit.
sebab saya tinggal dengan uncle saya. Ibu bapak keluarga sini, uncle di sana, dan dia yang saya masih ingat sampai sekarang lah. Kau main bola, belum ada lagi orang senang main bola ini, belum ada lagi orang yang orang bilang boleh hidup dengan bola. So, zaman dulu betul memang tidak ada. Oh Tidak ya. ada. Kita mana ada handphone semua apa, tidak ada semua. Jadi, tapi bila saya balik, bapak saya pula tanya, ada main bola? Dia tidak akan tanya gagal, lulus. Dia akan tanya ada main bola. Jadi dorongan dengan saya lah. Jadi 86 saya mewakili MSS Sabah. Saya sekolah di Budan, main di Melaka. Selepas itu balik, saya ada tawaran untuk Raja Cup dulu. Okey. Nah, Raja Cup, tapi saya tarik diri sebab SPM masa itu. Nah, jadi saya tidak berani sebab Pakcik pun selalu balik mau jalan lagi, jadi saya berhenti. 87 saya main Piala Presiden. Piala Presiden kami main di Johor. 87 main Presiden. Selepas Presiden tu balik, saya terus pergi masuk dengan senior team. Tapi saya ada operate 6 bulan saya rehat. Operate untuk ACL? Oh, ligamen. Oh, ligamen. Ya, jadi selepas tu 88 saya masuk dalam skuad balik. 88 tu saya main, saya masih sekolah. Oh. 36 saya sudah dalam Oh. 86. 88. Jadi selepas 88 tu saya belajar sambil dalam senior team. Saya main sampai 89 semi pro bermula saya rasa. Saya masih dalam skuad itulah sampailah saya kena panggil Malaysia 91 kalau saya Malaysia. Mula saya kena panggil 90 ke 91. Ada friendly dengan Aston Villa. Tapi banyak orang tidak ada dalam rekod saya rasa. Pernah friendly, lepas tu pernah wakili Malaysia ke sukan di Nepal. Di Nepal kita pernah keluar, lalu selepas tu balik kena panggil itulah. SEA Games saya tidak pergi Brunei sebab saya baru lahir anak saya. Satu coach Leroy. Saya tarik diri sebab saya punya anak baru lahir, dan selepas tu itulah Malaysia lawan dengan England B. Dia tim England, bukan lagi England B. England ya? Masa tu lepas World Cup dia orang semua ada. Semua ada. So abang, kalau abang masih ingat lagi perlawanan pertama yang abang mewakili Sabah tu lawan apa? Apa perasaan dia bang? Pertama kali tu nak masuk padang tu. Saya tidak berapa ingat, tapi yang saya pasti saya masa itu kena panggil. Saya tidak tahu di mana stadium Likas. Lepas tu main Likas ke Penampang bang? Likas, Penampang. Oh, belum lagi. Dulu stadium Likas dia macam Penampang, dia pagar. Oh, kecil tu je lah. Saya tidak pernah tahu, kena panggil daripada zone, kena panggil, saya tidak tahu di mana. Kita dulu sana naik bus. Jalan bukan yang jalan ni. Jalan dulu mau dekat 2 jam baru sampai. Pusing. Dulu macam ular begini pusing-pusing. Kalau sampai GG mesti ada yang muntah. Naik bus. Faham. Jadi masa tu bila kena panggil, target saya hanya sampai kena pilih sudah satu bonus untuk saya. Dan syukur waktu itu Coach Stanley Chiu satu, dia masih ada. Dia panggil dengan Coach Hitam. Jadi saya terpilih dalam skuad. Jadi saya rasa itu satu bonus untuk saya lah. Sebab tidak sia-sia bapak saya bagi gelakan sampai saya mau beli Sabah. Dan untuk Malaysia ini saya rasa barang yang tidak pernah saya mimpi, saya tidak pernah terfikir, dan saya tidak ada cita-cita pun untuk mewakili Malaysia. Sebab dulu kita ada gap tau, Sabah sebenarnya sudah. Bercerita pun kita payah mau masuk. Dulu keluarga kita tiada, kalau ke sana rasa terasing. Jadi saya tidak pernah terfikir. Tapi bila kena panggil pun saya rasa satu orang bilang satu
macam satu penghormatan lah untuk Sabah. Saya dipilih, kebetulan saya tunggal sama satu orang sudah pilih. Jadi saya rasa itu satu bonus lah untuk Sabah. Semoga juga satu semangat untuk saya lagi bermain untuk diri saya di Sabah. Dan bapak saya pun sekolah sampai saya mau ke Indonesia pada masa itu, dia pun tidak sia-sia lah bagi dorongan dari kecil dengan saya. Abang memang dari permulaan permainan memang striker terus? Saya MSS saya defend. Oh. Saya main defend, saya pergi midfield. Dalam bola ni semua posisi saya sudah main. Abang rasa nama abang mula dikenali dekat peringkat kelab ni, peringkat negeri ni waktu bila bang? Tahun ke berapa abang bermain untuk Sabah tu? Saya main untuk senior team 88, tapi saya masih lagi. Saya sempat bermain dengan Hasan Sari. Oh. Jadi saingan saya Hasan Sari. Masa itu saya main, dia main. Untuk game. Selepas itu 89 saya tiada saingan lah. Kalau tidak silap 90 lah saya mula. Orang dah kenal lah. Mula kenal. Tahun 90. Kalau ikutkan bagi abang sendiri lah, kenangan paling manis bang dengan jersey Sabah dulu. Dengan jersey Sabah tu paling manisnya apa bang? Yang jersey Sabah ni kita juara FA. Juara FA 95 kan, 94. Juara FA. Kita naik juara 2 tahun. Ketiganya baru kita juara. Sebab yang manisnya pun saya menjaringkan gol untuk juara itu, dan selebihnya Scott Lorenzo dan juga Milomir. Kita menang lawan Pahang 3-1. Sebelum itu kita kalah dengan KL 2 kali kalau saya tidak salah. Dia macam musuh ya masa tu kalau jumpa final. 3 tu baru kita juara lawan Pahang. Itu di Sabah lah. Dia bila abang dah jadi penyerang utama dekat Sabah kan, dia orang dah tahu dah. Semua penyokong pun akan harapkan Mataram Ajang untuk skor. Tapi benda tu sebenarnya dia boleh jadi macam tekanan tak bang? Ada masa mesti tak boleh nak skor kan? Dia jadi tekanan. Saya terus terang bagi tahu, kalau main ni saya lagi suka main di luar daripada tempat sendiri. Saya tidak kurang minat sebab tempat sendiri ini bagi saya tidak semua menyokong kita. Tidak semua orang bilang hadir itu untuk kita. Maksud saya kalau kita kalah lagi, ajak lagi. Sebab saya tidak mau, kalau saya boleh tahan mungkin, tapi kadang-kadang kita keluarga ini. Ibu bapak kita datang, bila kita kalah apa, kita maki, amun ini. Dia dengar sedih lah. Sedih lah, jadi tidak berapa syok. Nanti ada yang tidak tahan hati sampai kan. Tapi kalau di luar, sahabat turun menyokong, itulah itu. Karena yang turun di stadium itu memang disokong kita. Memang betul-betul hardcore datang ya. Jadi maksudnya kalau kita kalah pun kita sendiri. Maksudnya tidak untuk lain. Sebab kadang ini ada yang fanatik terlampau nih. Penonton nih, penyokong nih kadang-kadang itulah. Keluar stadium semua ada yang cakap tidak tentu apa semua. Jadi saya tidak mau sebetulnya keluarga saya nanti sampai ada yang terlibat nanti kena maki begitu, tidak bersyukur. Masa abang mula-mula main tu siapa idola abang abang tu? Saya sebetulnya mula-mula mainnya yang kita tahu dulu itu sajalah di Sabah ni Hasan Sani, James Wong. Nah, itu saja yang kita tahu kalau di Sabah ni lah. Tapi kita tahu itu saya tidak pernah jumpa. So? Saya tidak pernah jumpa. Oh, tak pernah jumpa, tahu dia lah. Tahu saja. So saya sudah beritahu tadi kan, Stadium Dikas pun saya tidak tahu. Panggil, baru saya tahu di mana itu Stadium Dikas. Player pun kita tahu hanya nama saja. Muka kita tidak berapa kecap. Pasal dulu mana ada semua kan. Siapa sepanjang abang main lah, kalau abang boleh namakan ya, siapa gandingan terbaik abang rasa? Kalau saya rasa selama saya bermain ini memang Milomir saya paling senang. Seslia Milomir. Ya, Scott saya punya apa, tapi yang mesti main betul saya tengok Milomir. Dia tahu nak cari abang mana ya? Dia tahu, lagipun dia memang kreatif lah. Dia boleh dribble, dia boleh bagi. Free kick dia pun power. Dia memang fleksibel lah, skill dia memang ada. Kalau saya dengan Scott saya tengok, okey. Tapi cuma kalau saya bezakan Scott dengan Milomir, Scott dia kurang skill. Faham. Tapi dia
chance scoring dia memang, finishing dia memang terbaik lah. Tapi bila ada dua striker yang memang hebat, Matla Marjan, Scott Lawrence, sesama abang dengan dia tu ada persaingan tak bang? Mesti sama-sama nak nak skor juga. Tidak pasti pula kalau saya rasa tim menang saya menang. Nah, itu saya dalam prinsipnya tim menang saya menang, dan saya tidak kata bilang saya mesti abang yang skor, tak adalah. Mesti skor ataupun saya dengki dengan dia, tidak ada. Yang saya tahu saya turun, saya main. Kalau dengan dia, oke. Dengan lain pun sama. Sebab kalau saya ini bila tim menang lah semua. Bila kita kalah semua kalah. Makanya tidak adalah perasaan mau iri hati ke apakah, tidak ada sama sekali. Kalau pertahanan yang abang ingat lah, yang paling susah abang nak lepas siapa bang? Kalau abang ingat. Saya sebetulnya kalau pertahanan nih, kalau lain-lain negeri ini, saya tidak juga berapa orang bilang takut dengan mana-mana pasukan nih. Tapi saya cuma respect kalau saya bermain dengan Terengganu, Kelantan, Sarawak. Sebab ini defend dia ini bukan juga kita minta maaf lah. Sebab memang kita tahu di Malaysia memang keras. Jadi saya tidak saya setiap game saya mengelak itulah kecederaan. Memang robust ya? Robust. Jadi robust. Kalau bilang suka ditembusi itu bagi saya sama saja kalau saya. So bila berhadapan dengan defense yang robust ni, abang tak boleh nak pegang bola lama lah. Tidak boleh pegang bola lama, sama kita kena fikir dua kali. Kita mau pikir dengan bola, kita mau pikir dengan defense yang robust. Sebab kita salah langkah cedera. Jadi bila kita cedera, sebab dalam bola ini kalau kita habis terus habis. Jadi kita masa umur begitu kan, itu yang saya pikirkan. Saya tidak mau awal lagi kita sudah rusak berapa. Kalau dalam setahun tu, pasukan apa yang memang abang nanti-nantikan? Rival dia, Selangor. Sebab apa? Sebab Selangor bagi saya macam tim apa ini? MU ataupun Liverpool. Ketika tu dia yang utama lah kan? Yang utama. So dulu mana ada JDT semua, dulu Johor dia tidak bersenarai dalam apa ini? Yang elite lah. Jadi masa tu hanya Selangor. So saya masih ingat lagi waktu semifinal FA Cup sebelum kita juara, kita lawan Selangor. Kita main sini menang dengan di Selangor, seri dan menang juga kalau sampai di Selangor. So itu saya rasa macam sudah final sebelum menentang. Sebab kita tahu Selangor ini memang kuat, memang tough. Dan setiap kali bermain dengan Selangor, kita tidak akan pikir kita kalah. Kurang pun seri. Sebab kalau kita seri dengan Selangor, satu bonus sudah untuk apa? Apalagi kalau kita menang. Itu memang orang kata kita lagi rasa lagi kuat dari Selangor. Macam sekarang nih, kalau kita mengalahkan JDT, maknanya kita jangan bilang kalah. Seri dengan JDT pun sudah orang bilang, oh ini kuat tim. Sekarang kita nak cerita yang part yang paling best bang dalam karier abang. Ceritakan bang 2 gol ketika menentang England bang. Okey, sebelum cerita 2 gol dengan England, saya cerita dulu perjalanan. Saya dari Sabah, memang sebetulnya tidak mau turun. Tapi untuk lawan tu? Lawan tu. Oh iya. Karena sudah bincang dengan keluarga, istri, sudah berapa dah? 2 Berapa 2? Bincang dengan apa nih, girlfriend ya masa itu saya rasa, dan istri. Jadi lepas tu saya turun KL. Saya masih kan tinggal di FM. Selepas FM kita pindah ke Pulau Pol. Dari Pulau Pol pindah ke Genting. Sampai di Genting kita training, turun balik di Pulau Pol, baru kita game. Kenapa dia pindah-pindah tu? Saya pun tidak pasti. Nak bagi suasana beza lah. Mungkin. Saya punya masa itu coach diorang Pak Bakri ini kan, dengan coach Raib. Pindah sampai game tu saya tidak terfikir saya main kesebelasan. Saya tidak terfikir untuk main kesebelasan. Dan selepas itu bila kita bagi main, kita bagi kepercayaan, saya rasa saya kena fikir
Kalau saya takut main, saya yang rusak. Kalau saya main dengan apa yang saya ada, saya main maknanya saya boleh kawal semua perasaan. Dan selepas itu masa main pun saya kecil, saya masih ingat lagi tuh defense yang apa nih yang defense-nya Negro tuh, dia panggil saya boy. Tidak layan lah. Dia psycho lah. Boy. Lepas tu gol pertama saya jaring tu saya macam ada sudah confident dalam jaringan pertama itu sebab saya rasa itu sudah sejarah untuk saya. Dan selepas tu ada peluang kedua. Macam dia rasa dia bang dapat masuk tu abang dia punya macam tak percaya, mula-mula tak percaya. Macam dia percaya sebab kita tidak pernah terfikir untuk mewakili Malaysia ni. Jadi kebetulan bila begitu sampai kita menyaring gol, jadi kita ada keyakinan sudah. Dan selepas tu gol kedua saya rasa senang sudah, tidak ada tekanan, confident itu sudah ada. Orang bilang kalau bully kita sendiri pun boleh masuk ke dalam dengan bola kan, tapi kita sudah yakin itu lain lah suasana dia. Sebab dalam bola ini confident itu paling penting. Kalau tidak susah. Lain. Ada tak macam play defense yang jaga abang tu dia cakap something bila abang dah score tu? Tidak ada, sudah diam sudah semua. Sebelum tu boy semua. Abang berjaya menutup mulut dia orang lah. Lepas tu diam, tidak ada sudah. Sebelum tu memang itulah kena panggil boy saja. Apa feeling dia bang? 2 gol. Abang tamat perlawanan balik tu fikir apa bang? 2 gol tu. Saya selepas tu saya balik, saya rasa kami tinggal di Concord kalau saya malam tu. Kalau lepas tu reporter sudah panggil, sudah apa semua. Saya tidak ingat lagi tu yang asal game tu sebab saya ingat mau balik saja. Saya mau pulang sebab dulu Premier League kurang di KL tidak ada, bukan macam sekarang sampai pergi airport boleh ambil kau semua apa. Kalau dulu semua macam tidak ada juga family tapi kurang. Jadi sekarang ini senang. Dulu lepas game reporter datang semua ada satu reporter tu ini apa namanya itu meeting Okey. besar tu itu yang apa dengan saya. Besok pagi awal pagi saya sudah balik Sabah. Saya tidak sudah saya pulang Sabah terus. Habis balik Sabah sambutan family semua cakap macam mana? Tapi mesti besok tu paper semua cerita abang ya. Semua sudah keluar. Tapi saya saya balik tu ingat itu saja. Beli dengan apa semua. Saya ingat itu saja, tidak sudah ingat lain-lain. Apa macam dalam national squad tu mungkin tak ada, sebab abang cakap kan macam terasa sikit kan. Ya, betul. Habis kalau berborak komunikasi tu paling rapat dengan siapa? Itulah kurang saya. Tu yang abang rasa macam bosan jugalah jadinya. Sebab saya masih ingat Sultan ni apa? Ahmad Shah. Masa tu dia kan presiden presiden FM. Jadi dia yang apa, saya datang, saya training, dia panggil saya, dia tanya itulah semua, saya cakap okey lah semua. Saya satu bilik, saya biasa dengan Dola Zainal. Ambalagan. Kami satu bilik lah, tapi bercerita itulah saya kena dengar betul. Sebab dulu slang Semenanjung kan Abang tak biasa kan? Tidak biasa. Dia orang pun tak biasa dengan slang Sabah tu ya? Itulah saya slow, saya dengar betul apa baru saya bercerita. Okay bang, lepas tu abang memang dah jadi antara striker terbaik dekat Malaysia. Tapi lepas tu bila terjadi insiden 94 tu, lepas abang tak bersama dengan bola, apa perasaan dia bang? Apa yang abang paling rindu bang masa tu? Saya sebetulnya selepas itu saya masih juga orang kata aktif dengan bola. Masa dapat berita tu apa reaksi abang bang sebenarnya? Saya sebetulnya bila nak gantung seumur hidup tidak fair lah untuk kamu di Sabah masa itu. Sebab selebihnya yang di KL 1 tahun, 4 tahun. Jadi kita macam dia anak tiri kan. Jadi sama case, sama cerita. Tapi hukuman beza. Hukuman beza. Dan selepas tu biasalah, main biasa, friendly. Kadang-kadang kita tidak boleh ikut. Tapi ada usaha nak masa tu nak fight ke apa benda tak ada? Ada. Tapi alasan bukan FM yang buat keputusan FIFA. Masa tu
sampai saya kena call dari kawan, dia suruh saya stop, saya post di FB gara-gara tuh kuman semua timbul balik kan baru-baru tuh. Jadi saya cakap, kau tidak boleh suruh saya stop, saya cuma keluarkan apa yang kami rasa, apa yang kami alami, dan yang blame persatuan ataupun apa itu netizen, bukan hak kami. Dia orang buat apapun boleh, dan syukur masa itu pada TMJ, dia masa itu kan pernah pegang FM, dia turun sama, dia bagi keputusan bahwa semua dilepaskan. TMJ yang buat? TMJ. Dia jumpa abang ke? Tidak, saya waktu itu di Labuan. Dia turun di sini ada acara. Dia umumkan bahwa pelepasan untuk kami semua pergantungan itu, saya di Labuan. Reporter call saya cakap macam mana? Saya cakap kalau cerita saya tidak percaya. Sebab saya tidak tahu, saya di Labuan masa itu ada friendly. Kecuali saya cakap ada surat daripada FM dan juga daripada persatuan mengatakan terlepas tu, barulah. Besoknya ada FM call saya cakap, TMJ Presiden sudah bagi lepas dengan untuk apa. Jadi saya jawab syukurlah, sebab dia sudah, kalau saya rasa dia tidak masuk di FM, saya rasa memang tidak dilepaskan. So memang kiranya abang berterima kasih kepada TMJ. Terima kasihlah dengan TMJ sebab dia yang telah menyelesaikan masalah kami yang di Sabah. Akhirnya abang rasa dihargai semula. Dihargai semula lah, dan selepas itu baru saya aktif balik, ambil lisensi, jadi coaching dan ikut camp, dan sampai ke Sabah FC saya kena panggil. Tapi masa abang digantung tu, apa yang abang rindu dengan Liga Malaysia masa tu? Saya sebetulnya saya stop terus. Abang fed up, marah? Ada marah daripada segi cara tu, tapi kadang-kadang kita kena panggil coaching, kena panggil game, ikut saja lah. Tapi rasa tu memang terbeban lagi lah. Tapi sejak daripada TMJ berubah di kebebasan tu, kita rasa tidak ada lagi yang boleh kongkong kita. Maksudnya tidak ada lagi ada sekatan untuk kita. Ini tidak boleh, ini tidak boleh. Kalau dulu mungkin jangan bagi main, tidak boleh main. Mungkin sebab faktor Tunku TMJ ni dia betul-betul faham bola sepak, dia ada jiwa. Itulah saya rasa kenapa bila dia masuk terus okey. Sebelum tu inilah. Jadi itulah kita pun biarlah. Tapi syukurlah bila dia masuk, dia sudah kasih dia semua. Makanya dia ada orang bilang peri kemanusiaan dengan rakyat itu, dia tahu sebab kita sudah bilang tidak ada manusia yang tidak boleh buat kesilapan dan jadi kami pun bersyukurlah dan berterima kasih. Cuma kita ada rancangan untuk berjumpa TMJ untuk mengucapkan, tapi kita tahu dia sibuk dan tidak masalah kita sebab kita rakyat biasa lagi, kita di Sabah bukan di sana. Jadi saya wakil mengucapkan terima kasih kepada TMJ. So, rancangan itu memang dari mula sejak tu kita sudah ada sampai sekarang pun seorang sudah meninggal. Sudah tua. Okey bang, itu cerita dia bang sepanjang jalan abang Tapi untuk sekarang ada tak macam pihak national team ataupun Sabah FC sendiri pernah minta khidmat abang untuk disumbangkan? Sabah FC itulah 2001 kalau saya tidak silap, saya ada jadi assistant manager dan juga samping untuk memilih pemain-pemain muda. Saya ada terlibat 2022, saya rasa saya ada terlibat lagi untuk memilih pemain-pemain muda bagi Sabah FC. Selepas 2022 dan saya ke daerah lah, untuk daerah sendiri. Sebelum itu saya ada dalam scouting team untuk cari-cari pemain, dan ada beberapa pemain baru yang sudah bermain untuk Sabah bawah 20 dan bawah 18 sudah ada lah. Apa impian abang dalam bola sepak yang belum tercapai bang? Ada tak? Kalau dalam bola sepak ni saya rasa saya sudah capai impian saya ni. Saya rasa
Sebab saya Malah lebih daripada apa yang pernah terfikir ya. lebih sebab saya sudah pernah bawa Piala FA juara, saya sudah menjadikan gol dengan England, orang Asia pertama. Cuma saya rasa sekarang ini yang saya mau kalau beli Malaysia Cup itu ada di Sabah. Itu saja. Sebab sekarang ini Ong sudah di Sabah 2 pekan, tapi satu piala pun kita belum ada. Jadi kalau beli saya mau Nak lihat lah. nah lihatlah piala. Kalaupun tidak piala Liga tu, kita mau FA itu sekali turun ke Sabah balik. Itu saja sekarang ini saya rasa belum lagi saya nampak lah, sebab saya mau ada jejak itu yang memiliki kita, contohnya juara itu sekurang-kurangnya ada. Dan kalau beli Malaysia Cup ini, kalau beli kita bawa sekali pun sudah cukup. Sudah berapa puluh tahun tidak ada.